Halo bro, ini rencana mau ke Roro Kuning, ini udah terlalu jam piro? Udah terlalu cukup sore sih sebenarnya, udah separuh perjalanan. Nggak tahu ini desanya apa bro, ini udah Rumahan Nanjak. Oke, nggak banyak bacot. Wes siap. Oke, recording. Berjalan. Ini ngevlog sama calon bojo, tapi galak banget. Motornya sama bojonya galak bojone. Ini rumah agak sepi bro. Gambarnya api enggak? Ketok enggak dashboard ini? Api. Asik. Ini cocok buat kencan anjir. Jalannya nikung. Kalau ketemu pertigaan ini belok kanan. Ini udah lumayan dingin bawahnya di daerah pegunungan Lumbilis. Aroma pegunungan ada hijau sih walaupun jarang hujan. Ini di samping ada pohon pinus kalau nggak salah. Ada rame-rame nggak tahu apa ini. Cocok buat kakinya. Ini pada pulang ke sawah bro. Babi. Oh, bawahnya sejuk. Hidup udah mulai dingin. Padahal nggak apa ya, dingin banget. Wisata yang terkenal di daerah Nganjuk itu ada dua, Roro Kuning sama itu masih di sana. Anjir. Kalau di sini ya susah sinyal ini. Banyak yang harus hati-hati kalau hujan. Ini musim kemarau kayaknya. Udah hujan. Banyak batu-batu besar tuh. Bapaknya ngangkut apa ini? Jagung ya. Balap di kampung ini. Kalau pakai motor Thailand ini buatan tapi ya resiko nyemplung. Ini ada plannya tuh, lihat dulu berangkat kiri Roro Kuning, ini ambil ke kiri. Ini dulu pertama kesini pernah nyasar jalan ke kanan, nggak nyampe malah jauh banget. Aku tahu Rene nyasar merono boro-boro apa ya awi lah ngeterne cah pacaran. Jomblo dhewean. Aku tadi ban nyamuk bro, ini bisa sedih. Lagi sekarang gantian. Sekarang ada gandengannya. Nggak jomblo bro. Jalannya naik, ini masih bisa 45. Kalau naik metik harus hati-hati, soalnya saya ini pandelnya ya kalipernya kan kecil, jadi
biasanya kalau metik buat naik turun. Kalau asik sebelumnya bro. Ini nggak tahu jam segini masih buka apa enggak tempatnya. Wisatanya dia buka kayak ya. Oh, neng kene gudangnya duren. Kalau musim durian bisa datang kemar gitu oleh-oleh. Soalnya banyak di sini masih hidup. Kanan kiri udah banyak pemukiman. Wah, ini keren bro. Keren. Kanan bro, sorry masih rekor agak silau bro. Ini saya ingatku udah mulai hampir nyampe. Disini lumayan halus, naik ke puncak gunung. Ada yang pakai sepeda gua kakinya kuat-kuat. Itu deh karep gitu kaki nih. Ada motor metik dari jaga-jagi dari koplo. Cuma aku tahu sekolah dan karepnya tak baris. Ya keren bro, keren. Kanan kiri banyak pohon apa ini. Tadinya hijau kayak rame bro. Ini tempatnya mana ini yang wisata anyar apa ini wisatanya Dolo Tunggal Makmur, wisata rintisan. Wisata apa itu? Memang tak browsing ngene Google. Saiki fokus ngarep sih. Lagi iki mbake wong Nganjuk tapi kamu tahu dolan ning Roro Kuning. Bayangno. Kayak iki. Kayak ini anak bocah ini anak kamar. Udah mulai apa ini? Mulai kira ini Gapura nih. Masih kesana kayaknya. Ini hari raya ke piro? Dari raya ke berapa ini, ke 7 kalau nggak salah. Ini masih lumayan. Roro Kuning. Nah, itu apanya? Oh, ini udah mulai nyampe bro. Anjir. Oh ya pi, tak ngasih yang tak joli. Ya duit musik.